Tere, mina olen Jaanika ja mina tutvustan sulle just välja tulnud EV3 tasuta programmeerimisäppi EV3 Programmer. Antud äpp on saadaval nii iPadi tahvlitele kui ka Androidi tahvlitele ja ma eeldan, et kui sa seda vaatad, et sa oled varem EV3 programmeerimisega kokku puutunud arvutis ja näed, et see on veelgi lõbusam ja veelgi kiirem ja kui sa vaatad esimest korda elus, kuidas Lego EV3 roboti programmeerimine käib, siis selle äpiga on see tõesti lihtne ja lõbus. Uue programmi avamine käib siit. Ja nagu näha, on siis programmeerimisblokkide palette hästi vähe ja siin on siis põhitegevused, mootorid, ekraan, heli, taustanupud ja käivitamistegevustest on siis käivitamine, ootamine, korduse plokk ja lülitiplokk ning lilla plokiga sa saad siis panna kommentaare oma programmi juurde. Ja teeme siis hästi ruttu mõned programmid näitamaks, kuidas programmiblokid siin äpis käituvad. Ja alustame sellega, et teeme ekraanile, siis roboti ekraanile pildi. Piltide valik käib siit. Võtame väljendid. Võtame naerunäo korras. Nii, paneme nüüd juurde taustanuppude vilgutamise. Nii, valime siit teise värvi, punane. Ja võtame ja lisame siis veel juurde heli. Ja heliks võtame siis näiteks, võtame kommunikatsiooni ja ütleme bravo. Võtame kommunikatsiooni. Just, tuli ära. Ja laseme siis sellel kõigel olla veel ekraanil. Võtame näiteks 3 sekundit ja paneme siis programmi käima. Käime selles mõttes, et vajutame nupule, ta laadib selle kohe roboti ajusse ja vaatame, milline tulemus tuleb. Nagu on, heli on, taustanuppude vilgutamine 3 sekundit on. Väga hea. Vaatame nüüd, kuidas töötavad mootoriblokid. Loome siia ühe paralleelprogrammi, millega siis robot sõidab edasi ühe rattapöörde. Ja paralleelprogrammi jaoks on meil nüüd siis vaja vedada juhtmed. Juhtmete vedamine käib niimoodi, et aktiviseerime selle programmibloki, millega on vaja ühendada. Ja siis valime ühendatavast valiku. Nii, samamoodi siis selle blokiga. Juhe siit, juhe siia. Nii, sõidame siis ühe rattapöörde võrra edasi. Siis võiksime teha ümber pöörd. Valime selleks rattapööret asemel siis kraadid. Sõidame edasi 480, sõidame 480 mootorikraadi ja paneme siis, et rool on pööratud maksimaalselt paremale. Väga hea. Nii, ja teeme nüüd samamoodi, et sõidame algkohta tagasi. Ja selleks me võime siin siis väga lihtsalt programmi blokke kopeerida. Võtame kopeerimise. Ja peistimise. Nii. Ja paneme nüüd siis veel ühe ümberpööramise. Samamoodi kopeerime. Ja peistime. Ja teeme siis nüüd, et ta teeb selle pöörde teistpidi. Nii. Katsetame, et nüüd on meil siis 2 paralleelprogrammi. Üks paneb naeru näo, tuled vilkuma, ütleb bravo
ja teine paralleelprogramm sõidab ühe rattapöörde edasi, pöörab ringi, sõidab rattapöörde tagasi, pöörab ringi teises suunas. Laadime sisse ja vaatame, mis juhtub. Toimis. Ja teeme seda programmi siis natukene veel edasi. Teeme nüüd sellise väikese joone järgimise ploki ka, kuna mul on siin ilusasti värviandur olemas. Võtame siis kõigepealt kordusploki. Määrame, et see kordusplokk töötab 10 sekundit. Ja paneme sinna sisse lüliti. Nii. Ja lüliti on siis seotud värvianduriga. Võrdleme valgus intensiivsust. Ja juhul, kui ta on siis väiksem kui 50, võtame nüüd muutengi. Paneme ta pidevalt edasi sõitma ainult vasaku ratta peal. Ja teeme siis vastupidise ploki ka. Paneme samamoodi. Pidevalt edasi sõitma. Ja nüüd ainult parema ratta peal. Nii. Ja paneme lõppu siis ühe mootorite seisma panemise ploki ka. Nii. Mootorid kinni. Väga hea. Ja paneme ühe heli siis ka lõppu veel. Teeme heli siit. Kas tuleb? Paneme väljendi. Paneme fanfaari. Väga hea, vaatame, mis programmi me nüüd kokku siis saime. Saime siis programmi, kus mootorid sõidavad ühe rattapöörde edasi, pööravad ringi, sõidab tagasi, pöörab ringi, teeb 10 sekundit joone jälgimist, paneb kinni ja mängib fanfaari heli. Ja laadime selle laadime selle robotisse ja vaatame, kuidas läheb. Et veel väike märkus, et siis riistvara aken ehk millised andurid ja mootorid on külge ühendatud, on siis näha siin paremas nurgas. Ja samamoodi siin paremas nurgas saab ka valida, millise ajuga siis parasjagu äpp ühendatud on, et ühe äpi külge võib ühendada ka mitu aju, kui programm on ära toiminud, aga vaatame, kuidas programmil läheb. Tundub, et toimib ilusasti. Jälgib meil siin 10 sekundit joont. Ja otse siit me saame ka, oleks saanud varem programmi ära katkestada. Ma näitan siis veel üks kord, laadime veel üks kord arvutisse. Et näete, siit siis saab programmi koheselt katkestada. Ja kui on vaja kirjutada kommentaare, siis saab tuua kommentaari topeltklikkiga. Siin peal saab siis teksti kirjutada. Tekst. Nii. Ja kuidas käib salvestamine ja kustutamine? Salvestamine ja kustutamine, kopeerimine, see käib siis kõik siin, saab muuta nime ja saab ka vajadusel valitud programme kustutada. Näiteks niimoodi või siis paljundada. Et nii lihtne see ongi. Lisaks on siin ka veel help
mis juhendab, kuidas programmi blokke kasutada. Aplikatsioon on täiesti tasuta, hästi värske, tõesti alles mõned päevad tagasi ilmunud, et toredat katsetamist. Nägemist!